Cian Mac Cárthaigh an domsa agus tá mé seo nocht I ceol le mo grúpa ceol imle. Imle tá sé dachar chuirsí ceartaí an bhering tháinig sé le chéile mar says bailliúcháin de ceoltóirí éagsúla tá meascán de gach stíl, so tá rap a gceist, tá chústic a gceist, tá seanós a gceist. So tá sé an éagsúil, tá sé dachar chuirsí ceartaí an bhering ach amháin le rá gomid go maith. So is iris lína agus is féidir leat an iris ceannach go maith nos. So tá sé tréis Gradaim Cheoil Imlé. So tá sé go siúil na MTV Music Awards in an mar sin in Gaeilge, so tá sé le duine be tá tréis amhrán a cum agus a eisiú in Gaeilge. Tá ag siúil go mór le bheith seanna mar státe. Mar níl méid tréis gig dhéanamh ó beidir tá sé hart ar 6 bhí beag nach mór ó mé státe ag seanam agus níl méid tréis cean an amhrán tá ag seanam an nach le imle, níl méid tréis sin a casa beag go fáil. So tá mé ag tnú go mór leis. Agus is mála an Sugar Club go háling. Cé go sé an fórte go máin seo. Mar focal scór gur míle mág sa bheith leirlumm leir gur míle mágad le gach aine atá ré agus olbhathe chun imle eáil ar státe agus súlagum go bhfuní sibh soltas agus céimmuid sibh an blion cún arís ag Gradaim Cheoil Nós.